Deithor Soil Conservation Range Official quatar hengno at lasi kabunay tuji aviloba. Deithor Soil Conservation Range Office along aprangki staff at tumapan kepa ponchi apanta quarter piponlo pen kimrang ponlo pendota dupon bomlo. Sitami ko aning kanlo ne bangso quarter kekim ponon quarter hema matsi do thayave pinanlo. Sitami staff atum ke helowing penda woreng kiktema tumdo. Non ke quarter ka wea joksi private bhara hemdo nangronglo. Sitami ladak Deithor Soil Conservation Range Office along ke kai ke duty abang ke chiklempon verason si thekdon long ver pusi havar arat atum pening jipon. Sitami quarter hema bang repairing ason ti message pusi havar arat atum pening jipon thu. Lasi local MEC Unboard Education EM Richard Tokbi, Soil Conservation EM Probat Chadra, Taroke CCM Dr. Tuliram Ronghang, atumil pang su quarter amokha repairing asonte, mesenji mate, initiative and pon asonte, mesenji puta havar arat atum pen chathan pon lenti. Mijuri pen bertapang dakpon, Raja Rong Parnis 24 Karbiang Law.